Oke teman-teman, kali ini ada mainan berlumpur berwarna hitam ya teman-teman. Wow, seru sekali nih kayaknya teman-teman. Kira-kira lumpur apa ini teman-teman? Oke teman-teman, waktunya kita masukkan ke dalam keranjang yang sudah kita siapkan ya teman-teman. Kita masukkan ke dalam keranjang dulu teman-teman. Habis itu kita bersihkan. Kira-kira ini apa teman-teman? Wow, kendaraan apa ini ya? Ini kayaknya mobil teman-teman. Wow, besar sekali teman-teman. Ini pasti seru teman-teman. Oke teman-teman, kita masukkan ke dalam keranjang yang sudah kita siapkan ya teman-teman. Ini panjang sekali teman-teman. Kendaraan apa itu? Kita masukkan ke dalam keranjang teman-teman. Terakhir teman-teman, ini kira-kira apa teman-teman? Oke teman-teman, mainannya sudah kita masukkan ke dalam keranjang ya. Waktunya kita mencari air bersih teman-teman. Let's go teman-teman. Oke teman-teman, di sini air bersihnya sudah kita temukan ya teman-teman. Waktunya kita membersihkan mainan berlumpur ini teman-teman. Let's go, langsung saja kita bersihkan. Yang pertama kita ambil ini teman-teman. Kira-kira ini apa teman-teman? Wow, ternyata ini adalah truk molen ya teman-teman. Kita taruh di sini. Kita lanjut teman-teman. Ini kira-kira apa teman-teman? Widih, ternyata ini adalah mobil ambulans sih teman-teman. Mantap sekali teman-teman. Kita lanjut yang panjang ini teman-teman. Kira-kira kendaraan apa teman-teman? Wow, ternyata ini adalah bus berwarna merah ya. Keren sekali teman-teman. Kita lanjut yang kecil teman-teman. Ini apa teman-teman? Wow, ternyata ini adalah pemadam tangga ya teman-teman. Kita lanjut yang ini teman-teman. Kira-kira ini mobil apa teman-teman? Widih, ternyata kita mendapatkan mobil truk bak ya teman-teman, atau dump truck. Kita lanjut teman-teman. Kira-kira ini kendaraan apa? Let's go, kita bersihkan. Wow, ternyata kita mendapatkan lokomotif kereta api. Mantap teman-teman. Ini kira-kira apa? Langsung saja kita bersihkan. Widih, ternyata kita mendapatkan mobil Lightning McQueen. Mantap teman-teman. Lanjut teman-teman. Ini kira-kira kendaraan apa teman-teman? Widih, kita mendapatkan jet tempur ya teman-teman. Pesawat jet tempur.
lanjut teman-teman. Ini kira-kira apa teman-teman? Kita bersihkan. Wow, ternyata kita mendapatkan mobil balap berwarna kuning teman-teman. Mantap. Kita lanjut yang kecil ini teman-teman. Kira-kira ini apa teman-teman? Wow, ternyata kita berhasil mendapatkan pesawat. Keren sekali teman-teman. Lanjut kita yang ini teman-teman. Ini kayaknya action figure teman-teman. Kita bersihkan, kita mendapatkan apa teman-teman? Wow, ternyata kita mendapatkan action figure Hulk teman-teman. Mantap sekali teman-teman. Oppan Gangnam Style. Kita lanjut yang paling besar teman-teman. Kira-kira ini apa teman-teman? Langsung saja kita bersihkan. Wow, ternyata kita mendapatkan Brontosaurus teman-teman. Keren sekali. Kita lanjut yang ini teman-teman. Kira-kira kita mendapatkan apa ini teman-teman? Widih, kita mendapatkan setir mobil ya teman-teman. Mantap sekali teman-teman. Yang terakhir teman-teman, kira-kira kita mendapatkan apa ini ya? Langsung saja kita bersihkan. Wow, ternyata kita berhasil mendapatkan senjata api berjenis N4 ya teman-teman. Seru sekali teman-teman. Ini adalah mainan yang sudah kita bersihkan dari lumpur ya teman-teman. Terima kasih sudah menonton. Sampai jumpa kembali. See you next time teman-teman. Goodbye.